rero mwana oribaga genkyo Gochaso mwanchu murigirwe TV ya Ndizi TV mbiyemono asoko tochora kobekita sini kia uwanjete toma ujumbe ngayelieta kuza gochase namba 15601 ubwatia marago na gachora Ndizi TV koba egita sini kia ugie TV kio mwaka asama miranyo akuza awards 2024 SMS yeye telikona chakende Boigo na bugwa kikura yao wetera sinchira yomtandao o www.kuzaawards.co.ke. Kigima mwanchu murielia begeta seni kia Ndizi TV nigo yaragira Eyemo yabona marogoba asini robire bwikirano kwene kibinango kole tranda mangana magiyabu na bereka gwatika kurwa chingongo chonsi inyechense asensemo chiche mitandao asensemo ya Facebook na bakotonyara gwetera Ndizi TV News Digital abega sensemo ya YouTube gwetera Ndizi TV News asensemo ya website na bakotonyara gwetera www.ndizitv.net Fridah Kerubo nalio kaine kebna chibi channel yogiria wekira sole asenchira ya bene nere Petra Mukira asinsemo chibi rokelio nigotokubwatanere Lydia Mose chinga kitoro chechi skuru wasaba rokia bagendete kwerobelia ase okoigora chiskuru bene chinga kyabarayibechi kanisa na baigabana siasa babere bagwesoke bene abigo kubulia serikali ko enekebuna ngubalindira bali abana babo anene chinga kichiga embule nyinge egendete ko enekibwa abigo asensemende kurwa service immigration ningo yaberege ko enekelia abakenya bunamba chikwena na boyachi ebibande abigo ensemeri yechi passport mwanchumulilia ayungati yali nkwaliganetie asomogorobolero toskatanyigera ngwira nanda segeke kekerobosyo elinde ngomanya mange asinchira yobekirano Manchu muligeri yango kwaligani bene elinde tabetogo sanga sobwamo gochaka bonaiga goika omoelio Ochaka Amayia birebiga nigo tukiachaka korwa sorgongo rwa Gusii anene asengo kumenyebuna nigo abamenye korwa ase wodi ya Bomorenda yego toka ase bunge ya Bonchari county ya Kisii bitkolero babiri bagweso kebene na bigo gukora umucingo maigayo kwagacherwa oboraro obwabeire bogosarika asegeka kyomwaka Eyemo nigo babiri bakogokera egetambukero ky'omusamaria Eyemo aserita Ronald Matoke oyo bakagwesoke bene na bayibokorosia oborarubo mulikito Julie Kerubo na bakagwikira nasinsemecho abayogotwaliganira orobotero kubwatia abamenyi bekinyoro kya bonyanchaire kegotoka sewodi ya Bomorenda ebunge ya Bonchari ase county ya Kisii nigo besokya na koro kyo mogokobo kubwatekana n'oboraro ubu bwasaregeta matuka manga irire botanya korosiwa ubu bwarosetigwe n'omonto bw'omoyo bw'wancha oboraro bwo kubwatani botoro nansaria abamenyi abo baikena naso okwigoro gwedaraje yubene nigo bagokiwa mono na kumwakira umusamari umuyaseri ta engineer Ronald Matoke bunambuya asokwero ko baroseri oboraro ubu bwachandire asekero egitambi kubwatekana no kwigoro gw'ekiskuru ase wikego cha abanyakinyorabo nigo bateba buna oboraro bumbo chikobakonyera abana bagotambuka gw'ekiskuru noboigo n'abantu bekengumbu gotachamachi ono mogoko monene na intutwarorire daracheye
Kuruna gachite nanya kora daraja ya rosigu muneye konya togo sinyu kwende kanisa abana basinyu kwenda nane school bana mbachandika sana twagokire injinia mtoto roseire daraja ngi abana bono mambi mande inkoigorwere school abana ngweta bari bagende school nani tumambi bono kwenda tuli kanisa bange mbanya kwenda kanisa esauriye daraja egwete. In fact kusomea bana negentekia sana omwana uyu itokoro kurona di injinia matoke akorire gasingia sana edaraja nera rosete ya saisi akaenda buigara rugoro bone naoga edaraja ingia kabisa akoretere very standard umongena naro yo moga amache irete negekoro tokiae igende kyo mwana itokoro kwinjinia matoka akaligereri sana agatebana bakakonya abantu beke area yonsipi yabo mulenda omongena yo amache teroje ga kaboneka oyo korukubonariri ase tarache oya gweto mutinyo nane paka bono abantu batayigotambuka batayikogenda guchia buna guchia eto sumbuete lakini omwana matoke bwerure orosiri bantu bagure nsa bange gisimi cyakire bikoro to byakire buna nje nkiagendete nanjo manyane batsebanyarese ikoro to kiagendete ngajuke bwati nakarase gyachi ngabwati enjera ngagendanga nigo bamomochia omwemsie bwe wodi yabo morenda John Ombati asoko bamumbia nonya maega yogotarera nsemeyo ekero oboraro bwo bwasaregete na tacheti koira gitambukero omogoko monene ase injinia matoka atokonye gotoroserie tarache moroje tobwato mwesimi wagaiga na achete akajerigererie tarache akabwati enjera kagenda lakini miaka yonsi pi twachandekire etarache ya rosi bwe standard gete tutamate ne rosi bwe omwana injinia matoka tokore binte bia na ande to sonya sagati ande komokonya kobwate kare tarache ye nona bana bakwande skuru bona ne skuru ego Jumatatu ngwetera bare bare yiga igoro ya injinia matoke ngakimata igoro ya injinia matoke nonya nabo nigo bamuboririe matoke kogendera kubakonya nabo igogokonya chisemo chinde ase wodi yo ya bomorenda twagokire sana tiganya saa museseni omwana ito engineer Ronald Matoke kaindiri asakare nyasa museseni kabisa abana abange bakire chi school chi scholarship chi education abana bakwenda chi secondary chi college chi university bonsi pi obakonyere kwenda bali school esa makonye naenda mwiraniri ngambu ya mono matoka sole inyukunganya lezo nakwana naenda ogenderere boigo ogenderere gotomenta obuya bwao ogenderere jengo tebambi yamono asengencho yegasi yakorire tariga igoka rosiri kuchingumbuga orosiri chidaracha etaracha nagenda tekorosi nando mukyo yabwa tutetagenda gokororo mbakenga kika nyasaya uwanja na intundo ko mwachikura agenda gokore mermerio kataribo Ingo ripoteria egetaseni kia Ndizi TV editaria Nenjuli Kerubo aboro kigwani go babeire bakubolwa kweneke bnango twara bale chimbwa chingia chinga kichonsi anene chinga kichiga bagende to kwiroberia ase ogo chikwigora chiskuru nigo babeire bakubolwa kweneke bnango komenta bale omokia okwana omorandia Anthony mwene nigo abakakubabolia kweneke nga abarundi abali bakubarundi anko babale maiso ase chipara chinga kichiga embule nyinge egenderete kwenekigwa ase chinsemo maina abana mbachabuya naende borokererigwe one gintu gitigarite mbarabwo bairiri bagari nene erinde banyare gokora Amayia na abana bari bari sikari ba minto bararigirire Ndizi TV neringa amorokeri na Amayia naende karoba kugira baibuli mbanyare gosenigwa bono nigo ngokurera chinteraba cheito chibigipigi chi matatu ekera abana bagocha koigore skuru chibara cheito nchiri chingi yamone mbura yatwega chisaria kurinde nabakureire nga munyare koira abana baitubuya ngora baike skuru buya naende bache koina tonyole ngambuya baibuli babana aba bana bankoira nabali kucha chiskuru kuba kogenda lingana linene muibuli akobogolia usechukumwa asabana nuko banyora samasabo nuko bakwanira nuko borokereria kiagera chinga kiechi tomenyete bono gochire chinkongu chinga kiechi nchibwe kaini chinga kichiakare ekera abande baito twakinete
borokereria abana ase ogweka yokonene nogosorora erinde abana banyasa bakonye bairane gochia ase chisukuru naende bakore emukia bwa ogosoma. Igo nari gosaba ng'a baibori ekero mogokora ayio onye muri babere gomokobwaterana mwensi. Tumefundishwa na wahubiri wetu kutoka kitabu cha Waefeso 6 mlango wa kwanza kuendelea hapo. Tumeambiwa kwa tuweze kutii wazazi wetu ili tuweze maisha yetu yaweze kuwa marefu. Toka Gasode BH, leo tumefunzwa mambo mingi na nimefurahi sana na nawashukuru sana pastor wetu ambao wametufunza na tuko pamoja. Abarai bechi kanisa na boigo abanasiasa korwa asensemeli ya Busia nigo babulire serikali kubaenekelia obulindi bw'abana babo. Amaga ya serikali korale bene okuigurwa gw'ekisukuru abo Jumatatu nonya nimbura kigendete kwenekigwa ase chinsemo okwana omo Bishop Joel Odhiambo na boigo omo bunge Rafael Wanjala nigabirega kubolia abaiboli na boigo bali bagutumika obwato koba abatoereru singa kyabaga kwenekebna nigo chipara chinyingi chabere chigosaligwa nimbura ase boigo baenekebna nigo chisukuru chinyingi chabere chikonyora ogwako konene netoigo. Nilipata CS jana akisema kwamba mashule ambao bado wako ndani ya maji basi hawezi kufunguliwa kwa wakati huu. Hata sisi tunasema kwamba mashule ambao bado wamesimama kwa maji, madarasa ambao yako kwa maji, mashule ambao yako kwa maji, hata vyoo ambao viko pale vimejaa maji. Kwa hivyo kolera inaweza kupatikana shuleni, typhoid inaweza kupatikana shuleni. Kwa hivyo tunasema kwamba mashule ambao bado imesimama kwa maji basi wasifunguliwe. Jumatatu hatuko tayari kuachilia watoto kwenda shuleni kwa sababu ya usalama wao. Jinsi hali ilivyo, siko tayari kwa sababu usalama wa watoto. Kuna wale watoto wa chekechea, kuna wale watoto wa grade 1 na kuendelea hawana usalama ule wa kuenda, kwa sababu unaweza ambiwa mtoto ameanguka kwa maji na amefanya nini? Amekufa. Wale watu wanahitaji usaidizi, ni watu wengi sana. 540 ni wale vitu zile zimekuwa ready, watu wa Red Cross wengi waweza kungoja kwa sababu hatujui zingine zitapatikana lini. Lakini sasa ni kuomba tu wataenda kwa ground tena ku identify wale watu wengine ambaye wako na hizo shida, wahakikishe tena wanapata. Unenjere ya moyo kwenekia obokoreri obia ase wizara y'obuchenu nigo litkolera murai wense Dr. William Ruto abakagotwara egekaro kia bene na barayikurwa ase ekyombekere gya KMPDU. Okwana nigo Ruto abaga kwenekia gochigosonsora emichando eyirengete ewizara y'obuchenu anene ase aenekia koligia amachibu amaikerano. Nonya nabo nigo abaga kwenekia kugendera gusira wizara y'obuchenu anene asabikire emerobelio asensemeria universal health coverage erinde gokinya ebirengo by'obuchenu. Abateneneri korwa asensemeri ya Kenya School of Government nigo babagwikirana abosi we committee ase okwiranirya amabolyo ayo arengete ensemeyo nigo committee eyo yabage kugania kumanya ngaki bakolika abakori emirimo anene ase okwenekya ngabo gisakumbuli gochikwenekigwa ase nonya nabo yabaga korokana nga ase bisaku 42 nigo babere bakolika 25 nonya nabo nigo babakore kurigereria asensemeli yokorengania abasacha nabayiga basubati asensemo yokolika emirimo chingaki baba bakorwa oborori bosi bwe committee yo. What are you going to do to cure this problem of historical injustice that we have noted is in your organization in terms of discrimination, in terms of employment? 43 tribes. And out of 43 tribes,
You have been able to employ only, people from only 27 communities in your organization. What are you going to do to see to it that the other tribes are represented? Currently, there are a total of 43 ethnic groups in Kenya, and from our end, we have about 27. The remaining 16, then how can we reach them or get a representation? Our plan in the next recruitment is first and foremost to give priority to these people. First is we will be advertising in radios, especially including also local radios, because the challenge is not that these people are refusing to apply, but the problem is that they don't get the information. That is the challenge. You see, it's not that they are refusing, it's only that they don't get the information on the ground. So we will, as Kenya School of Government Chair, we'll use all available means, including even our social media, because almost all youth are in social media. So we decided now to move away from more of a newspaper thing, because very few people read newspaper. So, and then we will also be using our website and social media, as well as also probably using, sending it to all the counties to put them on their notice board for people also to access. So we will be using a different approach, Honorable Senator, so that then we get to as many people as possible. I would want to know the composition of the top management, gender, and the age for succession planning. Director General to tell us, because the Senator for Turkana was thinking that the Turkana is a security guard. We have 6 Borans, and then 1 Pata, 1 Rendile, and 1 Samburu. Could that be, these people maybe like what the Senator for Turkana is saying? Or can you tell us? Kenyans. Sorry? Yeah, no, that one will come later. I think the top management... in terms of gender? Yeah. In terms of gender, we have it in the demographics page. The 1A. Page, just this schedule here. Omorikyo botambe ase wizara y'oburimi Paul Rono nigo aberega kwenekeria abalimi buno boyo barachikoba bakwenyorera n'obwikirano okwana kurase county ya Kericho nigo aenekeria abalimi buna bali babete bakobora obuyo botali obwikirano niga serikali erachikoba gikobakana 99% ya fertilizers yenye tulipata ni mzuri na wakora wote tumetoa. So ningependa kuwajulisha wakulima, tuende kwa shamba, tuendelee na kazi yetu. Usiingie kwa porocho yenye haina maana. Kwa sababu tukiongea na wakulima wengi wanasema hiyo kitu hatukuona. Na tumesema kama mkulima, kuna mkulima alipata shida kwa hiyo fertilizer, tumesema iwe compensated free na another to pressing. Kama ametumia, kama hajatumia anarudisha hiyo fertilizer, tunapatia ngine. Abisi ya immigration nigo yaberege kwenekelia abakenya bunamba chikwena na buya ebibande na bayigo chi passport okwana nigo babuli abakenya bali ibintu byabo byabere bibasombwa ne trigo kwenike bunango ikirana bale ase chi abisi na bayigo gwaka oroboti linda kwenike bunango konye kabale. We are ready to ensure that all people who have lost their documents in this flooding, whether it is ID, whether it is passport, whether it is birth certificate, we have set up a center in your house where you can report for emergency the replacement of your documents, so that everybody who has lost their documents can be able to replace them in the shortest time possible. So, but today we came here so that we can be able to plant trees and ensure that our country is able to mitigate from the effects of climate change, and that is why we are here as a State Department to join the rest of the country for this noble cause. Mancho murieli akurwa soroboti oroni na ikiro moeli oba mangana maya asevre biga kulinde toskato nyegara chikoraga chensa isato ayana mangene nyara senchira yubikiranura bakanda gutubwate chensa mochichi mitandao asensemo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital abega sensemo ya YouTube Ndizi TV News asensemo ya website www
ndizitv.net mega chikamera soko ne kibuna ebichana boigelio giria wekera sole asenchira ya bene nere Petra mukira sinse mochi biorokelio tobe tukubatenere Lydia Mose na inchiria ne Fridah Kerubo toskatonyegera wira nanda sege Kerubo sio elinde tobe tukusanganere Dr. Kena Moses.